Hello bebonlok, hejan ago? Aja gorong tumi bekkune gom ago. Ecche ei video bot tumi je jinissan degor, siyen olode mor imagination-or bastob ruppan. Mui ekkan karone ei jinissan baneyonge. Karon olode mui jedok baroi sumo goran hang gorot, mui darbo toge togai agun jali juloi, siyot sumobore gurei gurei, gurei gurei banei pang, aro hali sali oi pang. Plus olode aro mui goro bidire sumo goran banei no parong. Bare nigile pore, hitte bero gor ole do para jai, jehetu mo goran iyot bero gor noi, senotte mui bole ole bare nigilinei sumo goran banei pang. Ei senottun bajibatte jeinei jei mui bapponge ei jinissan banebar. Te mui jedokke guri bappong, sedokke guri mui banei bunoi anilung bairottun, alada state-ottun. Ikkunu iyenor ugure mui aro ekka research gurim, bile era ranode hodokkon lage, mach ranode hodokkon lage, bhat ranode hodokkon lage, se onujai mui timer set gurim in future-ot. Te sekke degodeyo totally different obo. Sekkene ibere motamuti rice cooker-o sanne guri dega jabode ai. Baredi plastic-or cover thebo, ekkore dol debo, ikkunu jedokke degor sedokke guri dega no jabo. Te ei jinissan tomar hedokke lagilo, ekka comment gurinei janeyo. Jodi gom lagede oi, more like goccho ei video bo. Tar poredi ar in future tomaro jodi lagede oi, sekkene mui tomareyo di parim. Iyeni marketot available obo ejette ek bojoro bidire. Thank you.